Mında kelgende, körgenler köyün atından yoq, qaytıp qoyacaz, taş körgenler mında, conulğan taşlar, meselâ, bu yeri Cutluq degenler. Cutluq eken vaqtında, insanlar yaşağan bir yeri. Bir yerlerde vizanslar yaşağandır vaqtında. Bu yerleri qale. Bu yerde bir çeşme, suv körgenler, ana o suvnıñ etrafına başta kelip yerleşkenler bir yerge, amma başta camini yapqanlar. Köyümiz bek güzel edi, tatar köyü edi, temiz tatar, mında ne çingene, ne bulğarı, ne türkü bar edi. Amma 89-da ne zaman, işte, bizim başta adlarımıznı deñiştirdiler 84-te, o zamandan, o zamandan Biyaqabırtta millet biraz başqa bolma, değişildi, meselâ, insan olaraq özümizni bildik tatar ekenimizni. Ne zaman göç oldu 89-da, köyümiz boşaldı. Eşitkenimiz bar dedelerimizden, bizim dedemiz 1800, 1861-de kele mında, amma onı Samedin dedemiz ketirgen.